आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran pau pajari ahan bidamaru pau wari sanaduna Manipuri wathuk loisina na bohanabada Congress na pangba yawa mateng sing pangani haina Congress lusing Rahul Gandhi na Rajapal Anusha Wike fongdokre Ziri bam ki lengang popi police naka pointer Tamenglong jila gi Faitol Kulom dagi Nongmeikapam police chanaba mi ani Assam Rifles na fare amasung Uparashtrapati Jagdip Dhankar na cantonment area singimanung da warning thina thaduna semut na fongdokre Congress lusingba Rahul Gandhi na Manipur ki wathuk asi loisina na bawari sana na bohana bada Congress na pangba yawa mateng sing pangani haina Rajapal Anusha Wike da haikre Imphal ki Rajbhavan da Sri Gandhi na Congress lusingba singaloina na ngarang Rajapal gu unabada wapamasi phongdokibani Irang asina lanjen naraktuna relief camp sing da lairiba miyamna thengnariba awawa sing konhanaba darkar leba thabuk sing lakonaba su mahakna taksinki Wato si thatar mari henjilaklaba oibna miyam kham thengna wanariba sigi yanglaga athuba matamda wato asi loisina na bo oithokpa yaba khongthang sing paikatna basu Sri Gandhi na taksinki Rajapal Anusha Wike nasu Sri Rahul Gandhi gi wapam sing adu taramna ogloduna wato asi loisina na bohanabada rajniti gi khenaba thamdana amaga mateng pangnaduna punna honabagi tangai fadawadu phongdokki Kanglup ani gi marakta thajana bawali basing asi nauna semgutuna wari sanabi aba phibam amma semgutna bohana bada mari laina ba khuding mona sarkar mateng pangbina basu Rajapal na appeal tawki Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomina Lok Sabha da Birodi Lusingba Weriba amasung Congress Lusingba Rahul Gandhi da ngarang memorandum ama pishin kre memorandum aduda Manipur tholi wato asigi asumba saktam ningthina khanghan bagalona na darkar leba thawak sing lakhut pada mateng pangbina basu taksin ki memorandum aduda palliba tai wapam sing manungda laingak sasan pariba sarkar na miyamge awaba sing asi nathaiduna thambiri haina pendaba phongdokki Kendra ki sarkar asina amasung sarkar asibu lusing liba singna Manipur ki wathuk asiga sumba wapam sing khangbidana lairi singkhong singyada laiba khul singda ngaihak laitina nongmai amade bom kapsinduna landari basida security force singna misam miyamgi punsi ngak pangamdabadagi miyamna makhoi ki punsi amasung lanthum ngak na bo honaduna lakli asiguma thong asibu kanglup ani gi marak thokpa irang amagumna lan uhna bo honari wathuk asiga sumba saktam sing Bharat ki miyam amasung malem da ningthina khangana na bo honabada mateng pangmina basu memorandum aduda taksilei Ziribam jila gi lengang popi police naka pointer Tamenglong jila gi Tauksam sub division gi manung chanba Faitol khun gi singthak tagi ngarang automatic nongmai sing yauna akan momong da nongmai ma dibong kapsilak pagi thodok aduda chanaba mi ani nongmai gi konana kuntrama pansuwa sam rifles ki kangbuna fare Aikoga Ziribam Paumina Security Force ki pau paladuna hai farba mi ani adu Faitol village tagi ngaktani makhatana Faitol village area da thibam gi thok chathabada yamlaba khusu khulai sing fagatle khulai sing adu gi manungda local mat 303 rifle ama single barrel rifle ani 12 bore local mat rifle ama local mat .32 gi pistol ani pompi bomb taret explosive bomb manga detonator manga safety fuse wire manga walkie-talkie charger taruk bulletproof jacket ahum pompi ganama Motorola walkie-talkie ama amasung combat dress ani yauna atai polong kyamarum yauri pharbami ani adu Tauksam police station da sinakre hairi Security force na singna mapam sin thibamagi thabak amasung area domination gi thabak leptana shathari Manipur police control room na thadorok pucherol ma da hai hauki opung kunmari da Sorasanpur gi jila dagi pompi ani fagatki Amoram the Imphal gi international airport tagi police na me amadagi ganja kilogram ani dasmik ahum ama phagatle haukiba thasi gi taretana KCP taiwangan bagi me ani Khongjom police station gi manung chan ba chekon amadagi phagatle makhoi mafam da sel khaiba laklam mani hari makhoi digi lalolup ajugi letterhead kuntaruk fanglei Imphal East Jila gi Chief Medical Officer L Indira gi mityang makhada Basikong Panthabi Bazar da lemna layang bagi kem amangarang pangtokre punna miyoi sama marpuni thoirom layang ki kem aduda hidak langthak singsu lemna yanthokki kem asi Flood Relief Committee Basikong Panthabi Youth Club na sinmani Assam da ising isaw ko mari lena na hokyo pung kunmari da miyoi taruk amaga su lai khidre rajya sida isaw gi phium tapna phagalaglabasu jila kuntaret ki tongan opam singda miyoi lak kuni thoirom isaw gi awabu mayoknari lokpham hector lising ni fumapan hen badai sing thumjin badagi mahi marong sing amangata thokle NDRF amsung SDRF ki team singna hokyo pung kunmari da
मियोई चनी तरानिपान साफगदबा मफमसिंगदा थांगदोरखरे हौजिकसु ब्रह्मपुत्र बाराक अमसुंग अतई तुरेल सिंगी मसा मरेंगसिंग खुदोंग थिनगाई ओइबा थाकी मथक्ता सेली इचाउसिना लंबी चाम कुंतरेट अमसुंग थोंग अनि अमाता थोनखरे राज्य सरकारना रिलीफ कैंप सनी निफुमंगा अमसुंग रिलीफ डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर सनी मरफुतरा निपान हांगदोकली मियोई लिसिंग यांखै हुमदोय हेना हौजिक रिलीफ कैंप सिंगदा लैरी ताबिरिबा पाउसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ कैंटोनमेंट एरिया सिंगी मनुंग उवा निंगथिना थादुना संगतनबा फोंगदोक्रे न्यू दिल्ली दंगरांग इंडियन डिफेंस स्टेट सर्विस की लिसिंगनी कुलहुमदोय बैच की ऑफिसर ट्रेनी सिंगा वरी सानाबदा श्री धनखड़ हाई ngaksel gamari lena mafam singda haira amasung hidak kana pambi sing tharabadi maduna miyamda kanaba kya phanganbada chauna mateng oigani cantonment area singasi asang amantana thalanduna sangutpa amadi luna nana thamduna atopa municipality singna matau tamjana pham ohenaba honamina sehnasu uparashtrapati na appeal tawki केंद्र के लौ सिंह मंत्री शिवराज सिंह चौहान हारी लेवासीदा फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन FPO लिसिंग निपान चनिपान लोम लिंखत पंगमले मसी FPO लिसिंग तरा लिंखत अब पानम थमलिबा दुगी मनुंगदनी दिल्ली हत्तंगरंग पांगथोकपा FPO की मेला में येंगबलाकपदा पामुसिंगोनाबदा श्री चौहान हाई FPO सिंगसिना लौमिसिंगदा मतंग चुनरबा टेक्नोलॉजी फंगनबा मसुंग लौमिसिंग मरि लेनबा हिरम कयादा मतंग पांगदुना मगुल लेबा पोथोकसिंग पुथोकनबा होनारी ngasi phonga pawse singmaro pawsing dum hauzik Nongmeikapam Bedamani lere Bedamani Thagat Cherikiran Pongnafam Pauche da Manipur da hauzik mathau tariba asi Santi Purakpani Wari Sanadana Santi Purakpa Yaroi haina Rahul Gandhi na phongdokiba wafam ahan headline tawri Pawasi Wenlan Paw amadi Imphal Free Press da su ahan headline tawduna phongli Sanga Express Manipuri edition Pauche da Rahul Gandhi na relief camp singda leiba singa haktheng na unakibagi paw amasung Prime Minister Narendra Modi na Manipur da laktuna miyam gi wa tafam thu I haina mahakna phongdokiba wafam ahan headline tawri Sanga Express English edition pauche da Rahul Gandhi laktingai mamangda Jiribam da kuki militant singna landarakpagi pawna ani sube headline tawri Sana lebak pauche da Manipur gi fibam da ahongba amata leiramdaba asina ningba kahele haina Rahul Gandhi na phongdokiba wafam ahan headline tawri People's Chronicle pauche da Rahul Gandhi ga Governor Anushya Wike ga unaduna Manipur gi matang da khanakhibagi paw ahan belamai da phongba thengnari Manipur News pauche da konung kang chingbagi thoram pangthokre Chief Minister Nongthombam Biren na Govindaji da chatuna lai khurumkibagi paw ahan belamai da phongli Naharul gi thodang pauche da Prime Minister Narendra Modi na Russia da Rahul Gandhi na Assam amadi Manipur da haiba paw asi maruiba paw amu oina phongli Morning Bell pauche da Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi na Rahul Gandhi da memorandum pisin kibagi paw na ani suba headline tawri Manipur Mail pauche da Manipur gi governor na haujik thoklib irang asi loisinbagi matang da thazaba pikibagi paw ani suba headline tawri Ichel Express pauche da Prime Minister Narendra Modi gi foreign tour haukre Russia gi president ga wari sananaba thaurang tawkre haina ani sub headline tawri pauche asida ukrul amasung jesami gi marakta lambi namtharakpadagi gari chama hena panduna leire haiba paw ahan walamai da phongba thengnari Huenlan paw da People's Union for Civil Liberties ki Independent People's Tribunal on Manipur da report to the nation pikhalagani haiba pawna ahan balamai da phongba thengnari Senapati da phongba Hill Hornbill Express pauche da Prime Minister na Manipur da chatuna relief camp yengsinbinaba Rahul Gandhi na phongdokiba wafam na ahan headline tawri Pawasi Tamelong da phongba Tamelong Times amasung Ganfew Mail da su ahan headline tawduna phongli Ganfew Mail pauche da Imphal gi black market ta chak thongnaba gas cylinder gi mamal lupa lising ani ga chamnga yaukre haiba paw maroiba paw amoina phongba thengnari Kiran Thagachari Bedamani aroibada maroiba paw amohanna wari sanaduna Manipur gi wathok loisinna bohana bada Congress na pangba yaw mateng sing pangani haina Congress lusing ba Rahul Gandhi na Rajyapal Anushya Wike da phongdokrai Jiribam ki lengang popi police naka pointer Tamil jila gi fightol kulomdagi Nongmeikapam chanamami ani Assam Rifles na fare amasung Uparashtrapati Jagdip Dhankar na cantonment area singi manungda uwaning thina thaduna sangot na phongdokrai Paulo Jere